Hei jingyatoh wa kani ka noh jhep, heini da ki nongchong yaw, kamjooh leh da ki chnong ki marjan marpa da man skhiat ko ka jingyosih, ka jingyotroi da man ko leh ka jingma ko wa khro ya kini ki yung ki sem ki em chajan chini khamtam ya ki nongchong yaw. Kiwa hap klut ya i por yong ki waroh chi sngi ha ki yaw ki hat neibhah hap ki chong da chong thied. Ne man ko ka sngi ko wow sah kynmo hei jingyatoh wa ka yaw thymme ko em ha dong i sngi Ladthadlaboh wa neiliang yong ka sorkar da chimkhia ko wow pynkhuid ya kani ka jhep ka jakhlia jakhlait heini. Nga sñiaw wow khamtam oi khublei ya ka District Council ko chimkhia neibhah kani ka yaw man ko ko pynlai da ka District Council. Wow ong ya pynlai da ka District Council ym em u mut u re ko wow chimkhia da ka District Council hynrei ka kamram ka yong i kam ki nongchong yaw chong hat. Waroh i em i ka bynta em ki kamram ko ya leh khooid, u ya leh jngiar khnang wa yow wan lait ko wanrah ya ka kjut ka sam. Lada i noh pathar i ki jhep ki jhur kamni ki jakhlia jakhlait, chisien ka sngi daw wanrah ko ka jingma, daw ye ko wanrah i ki kjut ki u phær ki u phær. Neitæ neiliang yong ka Ri-loom Jaintia Trader Association i kwah i u pynkynmo ya ki nongchong yaw chong hat ha kani ka yaw thymme dong i sngi Ladthadlaboh waroh hi eh. Wa nadooh myntu ei wa ka jingleh khooid u man ko ko emkaam ha ka chongdai chongthied yong i. Deiwa burom sa chisien kwah u pynkynmo iwa kani toh ka yaw ka yong i, kani toh ka pliang ja ka yong i. Emkaam u burom i ya ka hei jingyatoh wa tæ neibhah kamwa tip i, katni dang hap i ya leh thma ya uni u coronavirus. Lada ym chimkhia i, daw wanrah ko chiboon ki jingeh ha ki chnong ki thaw yong i. Neitæ daw yooluti mynstep man kawi, ka jingyakrehlang ka yong phi, ka jingai mynsiem yong phi, ka kti timun tidiang yong phi, ya chim bynta phi ha ka khooid ka jngiar, yow man ko ka jingjop hi ya ka seiñ beh yaw yong i waroh kam ki nongchongdai chongthied heini poh yaw. Yow man ko leh ka jingjop ya ka chnong ka thaw, yow man ko ka khooid ka jngiar, bad ye leh ya ki kaam ki bha hei jingyatoh wa ka imlang sahlang. Khublei chiboon.